Ya lo publicaron en internet. Y desde todas partes del mundo, las personas escriben millones de comentarios. Es imposible de creer. Imposible para ellos. Yo asumo la noticia sin sorpresa. Mañana, a las 6:00 de la mañana, me convertiré en isla. Isla. Una isla. Como suelen ser las islas. Enormes montones de basura flotando sobre el mar. Todos los desechos de mi monótona existencia bastaron para semejante conversión. La isla que seré desde mañana llevará mi nombre, como corresponde. Y una inmensa cordillera en el centro, que bien mirada desde lejos, parece una absurda máquina de escribir. Y eso será todo lo que exista sobre mí. No tendré nada más que mostrarle a los turistas que la imperfecta máquina donde gasté mi vida palabra a palabra. Cuando se es una isla aburrida, como la que seré desde mañana, se vive siempre con el ridículo miedo de la penetración, de la muerte por asfixia. Está rodeada de agua, pero no puedes beberla porque es salada. Es un calor insoportable que te obliga a sentarte a la mesa del café totalmente descafeinado. Cuando se es una isla, como la que seré desde mañana, se vive tanteando el límite de las cosas, poniendo siempre las mismas precauciones, los mismos deseos de acabar con el calor y acabar con los bordes de ti misma, los mismos deseos de muerte por congelación. Debí advertirlo hace bastante. Uno se convierte en isla cuando echa raíces en el agua y de tanto patalear en el fango termina fijado para siempre. No hay remedio. No hay dios ni isla que pueda detenerlo. Al menos la isla que seré desde mañana llevará mi nombre. ¿Cómo corresponde? Esta extraña tarde desde mi ventana trae la brisa vieja de por la mañana. No hay nada aquí, solo unos días que se aprestan a pasar, solo una tarde en que se puede respirar, un diminuto instante inmenso en el vivir, después mirar la realidad. Nada más, y nada más. Ahora me parece que hubiera vivido un caudal de siglos por viejos caminos. No hay nada aquí, solo unos días que se aprestan a pasar, solo una tarde en que se puede respirar, un diminuto instante inmenso en el vivir, después mirar la realidad y nada más, y nada más.